Ааԥын илауҵаз ауп ҭагалан еинугало, аҳәоит ажәаԥҟа. Анхацәа рзы ацәаӷәара иаамҭоуп. Алаҵара анаҩс арашәара имаҷым рнапы зларку ақыҭанхамҩаҿы. Еиқәшәом араионқәа рҿы адгьыл аус адызуло атехникала. Абри аганахьала ирыгу-ирыбзоу аилкааразы ақыҭанхамҩа аминистрра аспециалистцәа амашьына-технологиатә станциақәа ирҭаауеит, аҭагылазаашьа ҭырҵаауеит. Убас агәаҭарақәа хацыркын Гагратәи амашьына-технологиатә станциала. Атрактор иақәҳартәо ҳазхаӡом, иҳәоит уи аиҳабы Рауф Қәҭарба. Ҳара ҳазызку ацәаӷәароуп, ацәаӷәара алаҵара, убри азыҳәан абра атехника ижәбо, адәахьгьы игылоуп, арагьы игылоуп. Убри азыҳәаноуп изҳамоу. Аха уажәтәи ҳаамҭа, иахьа ҳазҭагылоу аамҭа, ҳара макьанагь ҳзыҟаҵаӡом. Избан акәзар, аамҭа, абри амш иауӡом. Апрель нҵәон иахьа. Иахьа соткак ҳмцәаӷәаӡацт, избан акәзар, узҭалаӡом, иаҳзыҟаҵаӡом. Ну, уи уажәы абри маи мза, лаҵарымза рҳәоит. Лаҵарамза азыҳәан уи, конечно, иҟалоит, усутә ҟалоит. Аԥсны араионқәа ирыҵаркуа амашьына-технологиатә станциақәа рнапы иануп есышықәса уажәааны анхацәа злаго ааԥынтәи анхамҩатә усқәа рҟны техникала реиқәыршәара. Гәдоуҭатәи амашьына-технологиатә станциа азыхиоуп аусқәа рымҩаԥгара. Амшқәа ируам акәымзар, ауаа ҳамоуп, иҳәоит уи аиҳабы Нури Гәлиа. Аусура атракторқәа аганахьала иаҳҳәозар, абеларусқәа ҳаизышьҭоу 10 тракторк аус зуа ҳамоуп, акировец ҳамоуп, гусеничный атрактор ҳамоуп, 11 трактор иахьа аус зуа ҳамоуп, еиқәыршәаны. Егьыс иҳамоу азапчастьқәа рыла ҳаиқәшәақәоуп, иҳамоу ахәҷы, абри амш хәҷык ҳаргәаҟуеит акәымзар, егьи абжьара ауаагьы ҳамоуп, амшқәа ируам акәымзар, ҳҭагылазаашьа убас иҟоуп. Ибжьысуеит, избабжьымсуа, аха нас иҟаҳҵоит, ибжьысгәышьоит, аха иҟоуҵои? Ҳадгьылқәа мчуп, Аԥсны, адгьылқәа мчуп, ирзычҳаӡом, ҳатракторқәагьы ажәит. Шьҭа 7-8 шықәса зхыҵқәа роуп иҳамоу. Излауала ҳарҿуп, ремонтқәа ҳарҿуп. Аҳауатә ҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны ацәаӷәараҿы аиҵахарақәа ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра амеханизациа аҟәша аиҳабы Асҭамыр Асланӡиа. Ари нас иахьа ҳныҟәарақәа зызку абри ацәаӷәара, нас ишыжәбо еиԥш ацәаӷәара уажәшьҭа иалагеит, хацыркуп. Аҳауа аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны маҷ аиҵахарақәагь ыҟоуп. Аха нас ҳгәы иаанагоит, нас амшқәа шаалалак иара иҵегь иацаҳҵап ҳәа. Егьыс агәасҭарақәа нас, аусушьақәа гәаҳҭоит МТС, иахьа ҳазҭааз Гагратәи МТС-и Гәдоуҭатәи МТС-и ауп. Уи зегьы еихышәшәа аус цоит ҳәангьы ҳҳәар иашам, иҟоуп хәыҷык нас еиҵазырхо. Аха зегь дароуп, ирылшо ала иаҿуп. Ҳаргьы нас уажәы, нас есышықәса ацхыраара ҟаҳҵалоит МТС-қәа рҟны, уигьы иаарласны ҳгәы иҭоуп, абри нас азапчасть ҳәа изышьҭоу ала ҳрыцхраап ҳәа, иахьынӡаҳалшо убригьы уи алагьы иаарласны ацхыраара раҳҭоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Иахьазы иааизакны ҳтәыла амашьына-технологиатә станциақәа зегьы 60 гектар инареиҳаны аус адырулахьеит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра аусзуҩцәа лассы-лассы ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, урҭ ирыццахоит ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.